Asole bo borok tongma bai le. O je chini matamai. Katar gede. Chini president. Bas. Ano, kok buino. Ano. Puila o khakchangmo kok sao, khe tini o chwng chini Tipra Mothani wngya chwng keha free drinking water distribution khe ma hi program khelaiha. Miya khinchino chwng suru kha, are bo tini o chwng ro je jaga o chwng bokmo jaga o chwng phai sokha, Bandarima bo jaga khe. Khe boro o chwng twi boro ni borok rok bangma twi maithokya wng tongo. Supply le thik no, construction chole tongo, ongoing construction. Bo nangni uklo no bo tanki rok swnam mano, arpho ta o jora pho kuno connection kwrwi kho. Khe aboni bo ebrang twi ma nungya, ta bo season o khe besi bak dry spell, bo somoyo khe twi raimani jora. Ang bo bises khe bo Bandarima borok bangma para tongo. Bo para rok ni borok rok twisa o twi thangwi mano. Khe twisa o ni twi watwi rok phai thang khe twisa ni twi rwbo abo twi khol no ma ponto subida wngya. Khe haching rok khui laiye twi rkung rok haching hakhor rok khui ye brang abo dei rok se twi mano. Khe mon bo ye brang bari kosto wngo twi bo eno bo so elaka, bo elaka rok tongnai rok khe. Khe aboni bade o Jampui o tongnai rok phano, maximum Jampui o tongnai rok khe jang bo Khantlang, Konpui, akhe jang khe bo Simlong, abini Thumlai, abo dima area rok betha khe twi maithokya ta oni jora o. Je swkang phuo twisa state state khe tongma rok brang je twi sasu khawi nungmo jaga rok bo dry pai thangmani bo ye. Ang bo ye chwng chini borok ni kosto no nukye, je maimon jora o, chini, aini personal je maimon jora o, bo arkhe chwng khelaiha chini Maharaj ni dagimo bai. Khe chwng asa khe o bwskango pho chwng tere kaham khe khemema. Khe je DWS ni department rok no pho chwng salai no tongo je chini borok no jekhane jekhane twi kwrwi tongmo jaga rok o distribution khe man bo ye. Khe are pho brang phano sorkar hoite phano rile rikra. Are pho pa jaga o cover khemaya, kom khe tao twi ni tender lanaima jara office matang khenai rok pho abo asuk process kaham su endele siya. Abo dikhe area tormon bo ye. Dasda block ni, RD block ni hoite pho brang bagle tongkhna, are pho pa jaga cover wngya. Aro bo ye chwng chini hoite pokho, chini pokho ni hoite bo chwng chini borok no twi khainai bo ye, brang ni je dukho kosto ni ye chwng bo dikhe ma khlai ni. Khe bono chwng continue chwng je maimon jora chwng khe thanai ye salai tongo. Khe bukti bukti para o maya wng tongo, abo bo chwng salai tongo. Je para maya ma rok chwng suri rinai. Aro ni chwng chini borok rok bono je besir bak remote area tongnai rok no bodima problem phaio. Town tongnai rok to twi brang to supply tongo, bibhinno tong brang to maino tongo. Kintu remote area tongnai rok le, gram anchol tongnai rok le sobse problem le chwng le lama, twi, current, bodima bangma problem tongo. Even twi construction DWS bai khe water submersible joto kisu khere phano current kwrwi khe twi manungya, hi kok se. Current se main somosya ang tongmani bai. Bodima elaka rok khe sob somoi no twi kwrwi. Amwi bari kosto wnglaio boroni borok rok. Khe bo kosto no nukye no chwng bo samung ma twisao. Khe je maimon jora chwng khenai. Khe continue wngsa jora khemani la abo chwng tini jora samaya kho. Aro pho nangmon bo ye chwng bono khe no thangnai je maimon jora hinwi chwng khe saye ma tongo. Khe bono chini lukurok no kisa chwng nang bo ye je maimon jora chwng khe tongo nang phano chini samung rokno chwng je samung tangma rokno nang phano manang khulainai. Twi mai yang phano san salo mai yang phano ma khaloknai, tre dino phano naising ma lanai, abo dikhe khelainai ma chwng taboknai chini elakani joto borok rokno pho. Jate bon maya ni hiye, ake sahan sa maya ni hiye pho, phelaiya mani khe kaham khe naising ma lanai. Abo se.